qu'un lourd lever de rideau ouvre sur la clarté d'une verrière, au fond sombre d'un garage ou d'un atelier, dans l'incertitude des choses saisies à leur image, qu'une rébellion de nuages craint effilochés sur l'ébouriffé des rivages surgit dans un parfum de romarin et de poils d'écureuil, toute cette pilosité de vie enchâssée dans du débris de lumière, que l'animal du corps rassemble membres, mèches, muscles, linéaments inégaux de sa chair et tout de lui-même en une boule de fourrure feuillue et sans conscience, que talon dans ma paume, jambe repliée, l'autre tendue, effilée jusqu'à sa pointe, tu bondisses imaginairement au chaud des draps et du rêve, qu'à la traîne du ciel un peu rose, un papillonnement s'envole du regard vers son jumeau gigantesque, tandis que des bruxelles de mots en saisissent l'incidoc comme un coin de serviette, c'est maintenant, matin venant, qu'une image interpose sa plaque réflexive entre l'œil et la vue, renvoyant le regard à lui-même comme s'accoude la matière à son mutisme et la pensée à sa propre margelle, que des totons de poussière tourbillonnent dans le vent comme le sens instable dans l'immuable de l'imbécilité virevoltant en fil de chenilles processionnaires sur l'immatériel des écrans, que des bouffées de platane dodu gonflent en ballon sur un ciel jaune dans un soie de lame à vie, bras nus et mains ouvertes, visage penché sur un banc d'absence découpé au carré de la vitre, que le pouls de la terre bat sans cesse et multiple l'innombrable de peau et de pierre, de fibres et de souffle, leur nature cellulaire identique confondue dans l'étoffe une de l'univers, qu'un grain de soleil tombe en pastille blanche sur un capot de camion tandis que mon histoire, mon esprit et les adinatas débaroulent leur impossible au fin fond du sac de la langue dans une dégringolade muette, c'est maintenant, à l'équerre de la lumière, que le noir lisse de la photo d'un entrepôt ne ressemble pas plus à ces ténèbres tactiles, froides et grumeleuses que le mot noir à ce qu'il désigne, dans le tâtonnement approximatif d'un langage noué par une ficelle, que mano à mano, l'un et le multiple, le rien et le tout s'abolissent dans la joie butinée par des doigts à facettes comme des yeux d'abeille dans une odeur de sureau et un goût de pomme tombée grignoté par des chèvres, que la langue bégaye et s'humilie à prononcer paroles de haine dans le treillis des réseaux bourdonnants autour de corolles stériles et de têtes sans oreilles, pavillons tranchés au ras de crâne, leurs trous sanguinolats frisés de croûte, que ton visage se réplique autre que lui-même et déplie un éventail illimité de possibles en dômes ombellifères boisant la rue de branches fraîches et franches comme ton rire, que, comme les pois en cuivre rutilant des épiceries d'autrefois, celui des années tombe subitement sur les épaules quand les icônes agitées de l'iPhone et leurs faciès de clown gigotent dans le reflet des pupilles. C'est maintenant, dans la durée se déroulant, que le cuir de rideau d'un hangar figure le caoutchouteux métallique de sa matière dans le paradoxe matériel d'aporie bien plus vaste, bornant vie, mort et nous-mêmes dans leur énigme, que demain la terre nous crache pruneaux secs parasites retournés à une paix millénaire, délivrés de l'entre-dévoration humaine et sa dévastation, qu'un trait de nuit et de lumière tracé par le couchant pince en serre-live la transparence de l'air dans l'apparition volatile du jamais donné de foi et qu'écrire serre entre ces lettres une même pincée de brindilles fragiles, que l'émouvant inattendu surgit en houppe de mousse minuscule sur le gravier d'un parking dans un tremblé de cils sur la pommette ou l'imperceptible duvet de ta peau éclairé par un bref éclat de phare, qu'un gris de ciel aiguisé sur l'asphalte grise creuse un vide serein et dispense dans une pluie facile et silencieuse la tendresse d'un déclin déguisé au commencement, que la nuit descende invisible derrière les rideaux d'une chambre, son infini d'obscur plaqué au volet, sa sérénité impassible équidistante de tout, c'est maintenant, un jour quelconque, finissant.